Bore da, heddiw dwi'n eisiau I gyflwyno fy nghyferiad o'r gitar sydd yn galw yr ceaace gyferiad, oherwydd mae'r tentydd yr cyferiad yn egwyrio at yr welod yr ec ac wedyn yr A ac wedyn A llef ac wedi yr A llef unwaith eto sydd wythfed yn uwch ac wedyn yr ec hefyd sef y canol ec ac wedyn yr A. Felly mae'r ec sydd ar y tant welod yn dwy wythfed islaw ar canol ec. Felly dyma'r canol ec ac felly mae'r hwn un wythfed yn is ac wedyn mae'r hwn ar tant ar welod. Wel, beth sydd arbennig am y cyweriad hwn? Wel, dwi'n credu mae'r cyferiad hwn yn galluogi fi I canu yr cordiau sydd yn fwy hawdd gyda'r ehangder o'r gwahaniaeth rhwng yr nodynau ar y brig ac yr nodynau ar welod fel rhain. Ac hefyd, mantais arall yw oherwydd mae'r tantydd yn ei gwahanwyd yn rheolaidd sef yn yr un gwahaniad sef yr trydydd mwyaf. Dwi'n gallu canu yn unrhyw allwedd dwi'n eisiau heb angen I newid y cyferiad, felly dyma'r allwedd neu gyseinydd yn yr ec mwyaf a dyma'r un cod yn yr ec cras mwyaf ac felly ac ati yn yr allweddau eraill. Ac yn y holl amser, dwi ddim yn angen I newid unrhyw fath fy bysedrwydd neu fingering ar y bran. Ac felly, dwi'n gallu gwneud yr un peth yn yr allwedd lleiaf hefyd. Ac felly, yn canlynol o hynny, mae'n hawdd I canu yn unrhyw allwedd ac mae'n hawdd I canu cerddoriaeth sydd yn angen I newid yr holl amser oddi o'r allwedd I allwedd fel hwn.
A dyna ni ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio yn y cyfres hwn o'r recordiadau, dwi'n gallu parhau i arddangos ac hefyd i dysgu sut i chwarae y cyfeiriad hwn yma. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.